Tha mi a' coiseachd an-diugh, tha mi dìreach air mullach Meall na Bà a' Rinn. Chan eil an rinn seo ach fo 300 meatair, ach tha sealladh iongantach ann. Seall. 'S e madainn Disathairne a tha seo agus tha mi seo aig Ionad Coimhearsnachd a' Chaoil agus tha mi aig a' chiad cho-fharpais bogsa agam. Tha mi aig a' cho-fharpais pìoba a-nis, 's e an fheasgar a th' ann. Sa mhadainn ghabh mi pàirt ann an dà cho-fharpais bogsa. A' chiad fhear, fo 19, cha d' fhuair mi àite, agus an dàrna fear cha d' fhuair mi àite nas motha. Ach bha an ìre glè àrd agus tha mi a' smaoineachadh gun deach gu math dhomh, 's tha mi toilichte leis na rinn mi. Rud a tha a' còrdadh rium mun a' Mhòd, 's e an cothrom a th' ann an sgìre a rannsachadh. An-diugh tha mi aig Slighe Baidhsagal Nevis agus tha mi an-dràsta air an t-Slighe Ghorm, agus tha seo a' còrdadh rium gu mòr agus 's e fìor chothrom ann airson fois a bhith agam. 'S e latha eagalach trang a tha seo, tha sia co-fharpaisean gu bhith agam, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil mu cheithir agam san fheasgar. Tha mi air aon cho-fharpais a dhèanamh, seinn ainmichte, far nach d' fhuair mi àite, ach tha mi a' smaoineachadh gun do sheinn mi cho math 's a b' urrainn dhomh. Tha mi dìreach a' feitheamh airson a' cho-fharpais mu dheireadh. Tha mi air seinn traidiseanta, leughadh air a' chiad sealladh, bàrdachd a dhèanamh, agus 's e seo còmhradh. Tha mi deiseil a-nis, deiseil aig a' Mhòd. Tha mi gu math sgìth, is gu math taingeil gu bheil mi deiseil. Agus na duaisean a tha mi air faighinn an-diugh, 's e gun do bhuannaich mi leughadh a' Bhìobaill, leughadh air a' chiad sealladh agus bàrdachd. Le Dòmhnall MacAmhlaigh. Thig e a-nuas a h-uile latha, far am bi sinn air an tràigh nar sìneadh. Tha mi a' dol suas air a' ghombóla an-dràsta, tha e gu math, gu math cas. Ach tha e gu math iongantach mar a tha seo ag obair, tha e a' còrdadh rium gu mòr. Sin deireadh a' Mhòid dhòmhsa. Tha ùine iongantach air a bhith agam agus chòrd e rium gu mòr. Chaidh gu math dhomh ann an cuid de na farpaisean agam agus tha mi gu math toilichte. Ach tha mi gu math sgìth agus tha mi airson faighinn dhachaigh a-nis.